Could it be true? What I've heard.มาแล้วนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับพี่เดนแอนเดนนะครับกับ Genshin Impact เวอร์ชัน 4.1 เราจะมาเล่นเนื้อเรื่องของอีเวนต์ของเวอร์ชัน 4.1 อีเวนต์หลักกันนะครับน่าจะเป็น2ตอนท้ายแล้วมันเปิดแล้วนะครับไปดูกันเลยดีกว่าจะเป็นยังไงนี่ลำนำแห่งทารางานสารสัมพันธ์บทกวีอันที่2ไปเลยครับหยาดน้ำตาบนใบไม้ไปพี่เนทไม่เน้นเกมเพลย์ตัวมินิเกมนะพี่เนทเน้นตัวเนื้อเรื่องของมันนะว่ามันจะเป็นยังไงนี่มาเจอเวนติกับหูเต๋าทุกคนมากันเร็วจังฉันเปิดหัวข้อกวีวันนี้งานสารสัมพันธ์ประชันกวี2ประเทศต่อกรประลองเชิงชิวๆนะฮะสบายๆอีเวนต์นี้Lavender melons and matsutake shrimp based on a given line of poetry. You must ให้นำประโยคข้างต้นไปสร้างเป็นบทกวีบล็อกถัดไป complementing each other both to buoy your imaginations and inspiration. ตามหาแรงบันดาลใจ We simply mean, of course, to all our friends. ให้เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ระวังตัวไว้ด้วยนะ In short, please roam freely as the mood takes you. Enjoy the traveler.Can you round up Singcho, Chongyun, and ช่วยเรียกซิงฉิวชงอยู่และเพื่อนจากมอนสแตทมาหน่อยได้ไหมไม่มีปัญหาเวนติบอกให้ช่วย So we hope that each of you can keep an eye out for this while you're out ทุกคนคอยสังเกต Are you sure this is okay? Please don't say that, Mr. Chongyun. ไม่ต้องเกรงใจนะชงยุนไม่ต้องลำบากใจ All right.And that now, how about you mean not just that? Don't forget if we all งานประชันบทกวี that's true. แบ่งกลุ่มยังไงล่ะจับฉลากไหม Drawing lots? I've got the slips of paper here. มีใครอยากจับก่อนไหมไพมอนก็ต้องไปกับเราอยู่แล้ว Okay, so that's the Traveler, Paimon, Diona, and Chongyun in one group, and Singcho, Mika, and Noelle in the other.มิกะมีโนเอลอยู่ไม่ต้องห่วงนะ Then I humbly place myself at your instruction. Oh, I also await your guidance. ไม่ต้องเกรงใจนะ See you all tonight. เจอกันตอนเย็น Did anyone forget to bring anything? Wow. Are those all right? Miss Diona? Just call me Diona. Since we're trying to find that thing you saw, why don't we start with the place you saw it last time?นำทางเลยหัวหน้าชงหยุนนี่ไงเซียวตามชงหยุนไปยังสถานที่เกิดเหตุRight over there, next to the water. ตอนนั้น That's มี where หม I อก saw อยู่ด้วย The view from here is I wasn't taking a walk. ฉันไม่ได้มาเดินเล่นแต่มาฝึกวิชา It's a bit different. exorcism. I've always wanted to demonstrate the power of Chongyun is 1 in a million. He has เขามีร่างกายอย่างบริสุทธิ์นะ Isn't that a good? It's awful. Have you ever heard of an exorcist that's Your physical constitution is far rarer than the ร่างกาย technique แบบนี้ still หา passed ยาก down ยิ่งก by ว่านักปราบปี exorcists ศาจ today. อีกนะ You should try. conqueror of demons? โอ้เซียวมาบอกเลย A friend of yours? คนรู้จักของเธอเหรอ This is Xiao, and it เซียนของหลี่เย่น่ะ hello. Just call me Shao. เรียกฉันเชียวก็พอ So, are you here to train too? When I heard about the exorcist's encounter,
I've already informed the owner of the. I have already patrolled the area and ไม่ found เห็นมี you. สิ่งผิดปก Guess ติ that เลย means เซียว we บอก came all this way for nothing. If there's no other business, ฉัน I'll ไป be แล้วนะ taking my leave now. เดี๋ยวก่อนสิ Yeah, you should. But I would also be honored if you joined us, อยาก Adeptus. ให้ท่านเซียนอยู่ด้วย fine. Seems like this Adeptus is pretty. Team Changyun has a new member! What? When นี่ did กลาย this เป็นก become? ลุ่มฉันตั้งแต่เมื่อไหร่กัน Yeah, I don't get to come to Liu. I've heard that Liyue's Jueyun chilies. Uh-huh. จวยหยุนเชลลี่เหรอ What the? คือเดลน่าเขาอยากจะให้คนไม่กินเหล้านะ เขาจะชอบ Jueyun chilies. ส่วนผสมอะไรที่มัน รสชาติแย่ แต่พอเดลน่าเป็นคนชง Are แล้วมัน those ก็จะอ really ร่อยไป fit ทุก for ทีเลย human consumption? This is starting to sound like something Changyun would make. Swift and merciful. เอ้ย ทดลองใช้มีชงหยุนอยู่ในตี้ด้วย อะไรวะเนี่ย เจ๋งว่ะมีมีเดลน่ามีเซียวด้วย เฮ้ย เจ๋งดี คือแบบเหมือนแบบได้เล่นตามเนื้อเรื่องมาก เจ๋งดีชอบ ชอบนะ มันตรงกับเนื้อเรื่องเลย This should be. Diona, you. What? Look, when grown ฉัน ups เกลียด make เหล้า choice, ที่สุดเล they ย make that so. I'm on a ฉันจะช mission ง to เหล้า fix ร the สชาติแย่ที่สุด Yeah, because all my previous efforts have สิ่งที่ failed. ทำมาก่อนหน้านี้ล้มเหลวไม่เป็นท่าเลย ชงยังไงก็อร่อย How is that possible? Are you calling me a Huh? No need. Just you wait. Oh no. Is she really? If her claims are true, เขามี perhaps ร่าง she กาย too พิเศษบาง is อย่าง I เหมือน don't กัน see how it could have anything to do with her. No, I sense no trace of the demonic in her. Although there are เขา traces มี of ร่องรอย something พิเศษบางอย่าง else in Liyue. We might say this child has a เด็กคนนี้มี affinity. ชะตาต้องเซียน It's ready. Here, I made one for ชงให้ Xiao. เซียวด้วยแก้วหนึ่ง Oh boy. What's wrong? Don't worry. There isn't even any alcohol. ฉันไม่ได้ใส่เหล้าลงไป It's หร a อกนะ slime condensate base with a seasoning of Jueyun chilies and finished with frog legs. มีสลาม มีจวยหยุนชิลลี่ แล้วก็ขากบ Surely there's no way. เซียวกินนะ Xiao downed it in a single gulp. Oh. ชงหยุนก็กิน Changyun drank his too. This drink is เครื่องดื่มนี้ Delicious. It does อ have ร่อย a touch มาก of Jueyun chili, but it isn't at all overpowering. It's completely it's crisp and refreshing. โอ้โห with just ตา a เป็น hint ประ of กายเลย newness. And the Jueyun chili flavor combines with this and the อ๋อ slimes. ช Can ง we หยุน talk about มี the บท slimes? ในเควสนี้เยอะมากสินะ I never knew that they had such a pure and herby taste. โอ้ Like โห อร่อยใหญ่เลย Oh, I ล้มเหลวอีกแล้ว I'm great, and I gotta try another. Diona, if you เนี่ย ชอบเลยอยากกินอีก คือแดวหน้าเนี่ย ชงยังไงก็อร่อย It's fine. My fault. Oh, looks like this pure yang's. actually, before I drank อ๋อ it, กินเผ็ดเข้าไปก็เลย alert ใช่ไหม Who'd have thought it? สองคนนี้คล้ายกันอย่างคาดไม่ถึงแฮะ look over there. เธอดูตรงนั้นสิ you mean the leaf? Something's written on it. บนใบไม้มีตัวหนังสืออยู่ You can see that from a. Oh yeah. Right, I'll get some. ไปเก็บมาดูดีกว่า There's a poem written on. ย่ำค่ำดาราพราวโชยกลิ่นหอมรวยรินดั่งพกา โอ้โห ยาวอ่ะหนึ่งเมล็ดดวงดาราละไม้คล้ายหนึ่งภูมิรินตะกระตะกรามในวัยเลิศรสและความฝันยามค่ำคืน ราตรีนั้นยังเยาว์วัยบริสุทธิ์ราวหยาดน้ำค้าง แสงจันทร์เป็นพวงส่องสว่าง ราวเส้นใหม่น้ำผึ้งข้างน้ำพุได้สลักคำหวานของเราสอง แต่ฉันจำต้องทอดทิ้งเธอ หากแต่บทกวีในใจยังไม่ทันได้เอื้อนเอ่ย นับแต่นั้นมาดวงดาวไม่ระยิบตาเหมือนดั่งเคย แสงจันทร์สาดส่องเยียบเย็นราวน้ำแข็งฉันซุกซ่อนมันไว้ใต้ห้วงน้ำแต่ซ่อนอย่างไรก็ไม่อาจพ้นหยดน้ำตาที่ไหลรินในสระน้ำของเธอ Although the following lines suggest that they did. Why write a poem on a fallen ทำไมต้องเขียน leaf? บทกวีใน Flowing ใบ waters ไม้ are ด้วยล่ะ ruthless. It makes no sense to me. อาจจะเพื่อการระบาย It's แล้วมั้ง true. When there's things that you're unable. Is it kind of like wishing at a fountain? I used to do that sometimes when I was little. So, that you think? But we don't know who ว่า wrote. ควรจะตอบกลับหรือเปล่า ไปที่ต้นน้ำไหม The ink looks fresh. This น่าจะ withered เพิ่ง leaf เขียนไม่ floated นาน down with the current. Cool! But how do we make
sure that they'll receive it. We can write extra copies and drop the lead. Either way, it's our only option. Then let's make like a tree. ออกเดินทางเลยว่ะก็เป็นเควสที่แปลกนะฮะโอ้โหต้นน้ำอยู่นี่นี่มันเทเลพอร์ตที่มีหมูคอยแกล้งนะฮะก็ยังคงอยู่นะฮะหมูตัวนี้แต่รอบนี้มันแกล้งเราไม่สำเร็จ Upstream, Upstream we go. Oh, did you think of what to ฉัน write? เขียนเสร็จแล้วล่ะความมืดไม่อาจช่วงชิงแสงสว่างกระแสน้ำไม่อาจชะล้างโขดหินแข็งหากว่าจียังอยู่ความเสน่หาไม่เคยเปลี่ยนสิ่งเล็กแต่แข็งแกร่งต่อกรกับโลกได้วอนแสงจันทร์ปานน้ำผึ้งอบกอดพวกเธออีกครั้งโอ้โหเขียนให้มันเป็นคำอวยพรนะฮะไพมอนเอาไปลอยต้องขอบคุณคำแนะนำของ Things เซี you ยว never นะ had the chance to say before it. I have เซียวมาลองเขียนบท little กวี talent. สิฉันไม่ค่อยรู้อ่ะ Look, it's like a little. We should probably pick up the pace. We still have a few. Okay, let's go. What's this? You No, it's not. I just hope this is. หวังว่าจะไม่เสียแรงเปล่านะก่อนหน้านี้อีกกลุ่มหนึ่งวิวสวยใช้ได้เลยนะเราไปหาแรงบันดาลใจตรงนี้กันเถอะ Oh, please wait a moment. It's an inspiration walk. There's เรามาหาแรงบันดาลใจเท่านั้นเอง I'll อ่ะ conduct Wait. Reconnaissance? It means survey the. Are all inspiration acting like this is complete? In that case, Huh? จะเป็นลาดตระเวนกับมิกะแล้วกัน very well. Then leave. โนเอลจะจัดการเรื่องแคมป์ So, Singcho, do โอ้นี่ไงอยู่ในตี้สองคนจริงด้วย go on inspiration walks often, or I do. I always get bored when I'm cooped up at home. So I head out for a stroll. Life gets ใส่โนเบลดนี่ใช้หอกซูเมรุว่ะนี่ใส่เซต2 เทนา แล้วก็3 เอมเบลมโอ้โหดาว6มาเลย cool. Oh, over there, firewood. เนี่ยแปลกจังเลยทำไมซิงฉิวดาว3แล้วมิกะดาว6อ่ะอ๋อซิงฉิวทดลองใช้มิกะเป็นของเราเข้าใจแล้ว Now's our chance. ก็คือจงใจให้เราลองเล่น2 คนนี้คู่กันใช่ไหม time to act. Huh? Let me weave you a verse. Neutralizing threats. Let's keep going, team. อ๋อข้างบนแน่เลยวัตถุดิบทำอาหารเบอร์รี่สด With this wood and the food I brought along, You've got quite a knack at wilderness survival. thanks. I was on an expedition with the Grandmaster of the Knights of Favonius. Oh? You sound like... What? If I really run into a powerful... You're too modest, Mika. As long as a righteous heart that you... That all sounded pretty profound. Hello? Are... Oh, แปลกดีนะครับที่เกมให้ซิงฉิวกับมิกะออกมาด้วยกันแล้วให้เรายืมซิงฉิวด้วยนะ แล้วถ้าผู้เล่นไม่มีมิกะล่ะ Time to act.
everything go smooth? No need, thank. อาหารแสนอร่อย Noel, you're Truly astounding. Really? Then what do you usually eat when you're out on an... Oh, well, since I usually sneak. by sneaking out. That's right. Or sometimes. แอบหนีออกจากบ้านเพื่อไปหาแรงบันดาลใจเหรอ Just don't get. Huh. คนไม่รู้ไงว่าเขาเป็นนายน้อย Well, Xingqiu and I, now that I think about it, Huh? you're always happy to help everyone in the. Oh, remember that time when Oh, sounds like. เธอจะมีทักษะการต่อสู้ Miss Hu Tao said something about. You can write about anything. เขียนอะไรก็ได้ Looking at our lapis. So we have to connect our intern... Exactly. Perhaps you might gaze out at the bridge in the distance and see a woman leaning on the นี่มีผู้หญิง railing. ยืนอยู่ มีเรื่องในใจ นี่ไงคนนั้น Wait! I saw her at the... Why don't we go say hi? คนนั้นหรือเปล่าที่เขียนบทกวี นี่มีทดลองใช้โนเอลด้วย เนี่ยแปลกจังเลย มีโนเอล อ๋อ ตัดเข้าเควสไปก่อน ดีเหมือนกันนะ ให้ลองใช้ให้มันสอดคล้องกับเนื้อเรื่องนะ Hello, ma'am. How ตัวละคร fortuitous สี่ it is ดาวได้ that ออก we มา meet โลดแล่น again. บ้าง Hello. Are you here? Yes. Allow me to introduce. Thank you ฉัน for ชื่อซิง accepting ฉิว our โนเอล answer. มิกะ Oh, don't mention it. So, Miss Caliroy. คาริโรย That's right. I was traveling in the area and just... Your riddle yesterday made quite. I haven't, actually. Amazing. We noticed you standing on the bridge from quite some distance away. I haven't finished my ฉัน book. ยังเขียนไม่เสร็จเหรอนะ We can walk and talk. I'd personally like to hear Miss Callie Rowe's couplet. I'm sure... well... ไปด้วยกัน กลับไปที่จัดงานแล้วสองทีมกลับมาละหาแรงบันดาลใจ The first team is back. Huh? The others. Come on! Let's hurry! Just how far did แล้ว you เซียว walk? ล่ะ Everyone catch your breath. Come on, deep งานยังไม่เริ่มหรอก breaths. นะ แค่บินก็เหนื่อยเหรอ Oh, not to mention... อ๋อ ไปวางใบไม้ สนุกกันใหญ่เลย A new teammate while... Indeed. This is Kelly. Hi, everyone. Hello. But you're not the... Wait. เซียวหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ Now that we've all regrouped, let's... They say roosters crow at first light. And, but my dear, dear Paimon, it seems you are not yet aware. แขกรับเชิญ That เหรอ was not for my own... Director Oh, whose เชิญจงหลี memory มา says ด้วย exuberant. Oh, boy. เซอร์ไพรส์จริง Mr. Zhongli, I hope you are well. Xingqiu, what can you tell me about Miss... Yes. He's held in very high เขามี regard ชื่อ in เสียง Liyue มากที่ห Harbor. ลี่เย่ Allow me to introduce you all to Zhongli. ที่ปรึกษาโถนการเกิดใหม่วางเชง His is limitless, stretching from the celestial or he may be my subordinate, but he is a The director exaggerates. I am but vaguely. Yeah, enough with the mod. Please rest assured that Let me do a quick count. One. Huh? Are you counting me too? เล่นด้วยกันนะ With our Fontaine friend present, perhaps also, I'm just noticing that Paimon should only count as a half teammate at most. ฝั่งไพมอนอย่างมากน่าจะนับได้แค่ครึ่งเดียว ทำไมล่ะ How about this? I'll join in it. Naturally, the more the merrier. Then it's settled. What about me? Shall I? No need for that. The teams are just a formality. We're all friends here, and this isn't. I concur, director. Moreover, since this is a congenial poetry gala, จบด้วยมิตรภาพ Couldn't have asked for a better judge. Zhongli said everything I was พิ supposed ธี to กร say, only ให้เวน far ติ more ต่อ cool. แล้วกัน No problem. โอเค แล้วจงหลี อ๋อ ให้เทพเป็นให้เทพเป็นคนจัดการ Deep breath of fresh air. The second stage of our poetry gala will now commence. Matching couplets. ก็ดูสอดคล้องกับการที่เวนติรีรันนะฮะ Perhaps I could break the ice with a humble Please listen to the first line in the couplet. What? He managed to think of one of. Shinue kiosk. ความ Contemporary. เก่าแก่ Okay, ความโบรา I ณ got some. Surrounded by history. เดินเอื่อยในโบราณสถาน Outside a เทียนเฮง 10-home เชยชม pavilion. สายฟ้านภพันธ์ Chongyun completed the couplet. Shinue Kiosk is a renowned modern restaurant. The imagery also Huh? I was all right then.
I guess I'll start the next couple. Mind pines for Mingyun. จิตทวินหาหมิงหยุนกายซ่อนเร้นในชิงเซ่วิญญาณลอยละล่องบนหมู่เมฆจวยหยุน Oh, Chongyun, you dark horse. This conjures the image of one with lofty aspirations, whose life is limited to a small town, but who awaits. Oh, soul shines like jade คุณธรรม stone. ศาสตร์ส่องดังอัมพันธ์คอลาปิสสวมผ้าไหมเรืองรองอันงดงามหัวใจสดใสยังเคลื่อนไหวในหฤทัย Wow, how did Noel... A superb line. It employs the metaphor of precious stone. That was a commendable couplet. All thanks to your guidance while we were... I'd like to start the next couple up into the misty karst, down among the ขึ้น grassy เหนือทะเล marsh. หมอกสวัยลงสู่บึงหญ้าใต้นภาเพื่อโลตัสซีและเบิร์ดเอ็กซ์สุก Lotus seed and bird... What is it, Diona? Did you think of a second line for the cup? No. เปล่าหรอกแนวหน้าอยากจะหาส่วนผสมไปใช้ต่างหาก When I heard lotus seed and bird เบอร์รี่แอนด์ soup, มินต์เบิร์ส it made me think of... North beyond the Starfell Lake. South across the windswept plains. Just for berries squeezed and mint infused. ได้ยินเสียงตัวเราด้วยนะ เสียงตัวเองนานๆจะได้ยินเสียงนักเดินทางนะครับ เหนือโพ้นชายฝั่ง Starfell Lake สู่ทิศใต้ข้ามที่ราบมรสุมเพียงเพื่อขอเบอร์รี่แอนด์มินต์เบิร์สเพิ่มอีก2 แก้ว No wonder everyone praises the Both halves of this couplet require intimate knowledge of the terrain in question. Does this mean I helped? Yowza! ฉันก็ช่วยได้เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย ช่วยได้เยอะเลยแหละ Zhongli, don't just praise everything you hear. And allow me to try another. Qingxin has ชิงซิน no ไร้หัวใจ heart. แต่คอยปลอบหฤทัย Is คน she ทั่วล่า talking about the medicinal effects of... ฉันคิดออกละ Sweet dream is no dream. Yet it nurtures people's dreams. ฝันหวานไม่ใช่ฝันแต่กลับหล่อเลี้ยงฝันของผู้คน Sweet dream. Since the suitability of the match has been queried, ฝั I น shall หวาน act คือขนมชนิดหนึ่ง Oh, you mean eating a delicious dessert before... ความจริงแล้วเป็นเพราะมีเซียวคอยปกป้องทุกคนในยามค่ำคืนที่สงบสุข Then I agree. The two halves of the couplet. Points for me, points for thee. But if you ask me, everyone's being... Oh, ผ่อนคลายกันสัก in หน่อย that case, round moon in the ดวงจัน heavens. ทราเหนืออัมพรนิสากรหลอมรวมชนให้เป็นหนึ่ง งานเลี้ยงพึงรับประทานข้าวเนื้อจานอย่างละหนึ่งซอยหมดเกลี้ยง Ah, the two halves have no thematic connection. Yet each. Blah, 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 blah. Silver... Of course you did. Ahem. Through Cheongji, I walked 100 miles. At Guili, I ended my march. In Dihua, the silver grass grows in 2 styles, but horsetails don't trot out the marsh. From vendors, I bought หมู some ป่าตึง 15 หนัก steaks จึ้ง at 10 dinner. กิโล I sizzled โอ้ the ปะโถ lots. หม้อไหนจะใส่ได้ So that's a pedant's couplet. I thought of one. Wolf hooks can't hook Baron Bunny. Aw, that's a cute couple. Sweet flowers can't out sweet Sister Barbara. Now that... In that case, Whopper flowers can't whop Jumpy Dumpty. Oh, this monster... ในที่สุดก็ต่อได้แล้วอันหนึ่ง Nestling by a roaring fire, scent of tea wafts from the stove. Wow, Noel came up. Come on, match the couplet. Do you really? Fine. Nestling by a อิง roaring แอบกองไฟโชคโช fire. นกลิ่นชาลอยอบอวน พายุฝนโหมกึกก้อง ดาบรวนร้าวตวัดฟาดผงาดต่อ Eye of the Sword Storm of pain swipes at my foe. เหมือนหมายถึงเราเลยนะ Really? Yes, very good. The image of challenging, powerful. Really? It appears. สนุกกันใหญ่นะฮะ นี่แค่บทกลางเหรอเนี่ย สนุกจังเลย Paimon managed to match a bunch of couplets at the end. I really enjoyed myself too. You were amazing today, Noel. Paimon especially like... ทำไมเขาดู Miss เศร้าจัง Roy, are you okay? You look like you're getting... Don't worry, I'm fine. Thanks for... Although, I do have a question I'd like ฉัน to มีคำถาม ask. หน่อยนะ All of you read Heart of Clear Springs? เธอเคยอ่านเรื่องหัวใจแห่งน้ำพุใสสะอาดเหรอ เคย I อ่านนะ haven't actually read it. My dad told me the story once.
It's about a พูดสาดน้ำกับเด็กหนุ่ม The story of a spring fairy who left her homeland. The boy poured out his heart to her, and over time, the boy grew up and began to develop feelings for the spring fairy. I don't know if Diona's father mentioned the part about the kister. In the end, the spring fairy left the boy and was never heard from again. Oh yes, that's it. Many years went by, and the boy became an old man. Sounds like a tragic tale. So, what do you guys think of the spring อ๋อ นี่ fairy ไง in the พูด story? น้ำต้นนั้นแน่เลย คือเธอคนนี้แน่เลย เดานะครับ I'm sure she made her decision with the best of intentions, but the boy could. Well, do you think she should go back? เธอควรจะกลับไปหาเด็กหนุ่มคนนั้นหรือเปล่า Isn't he an old man by the end of the story? Isn't it a bit late? Sorry. If Paimon was that boy... I see. Oh? Looks like the party's still going strong over here. Are you coming up with more couplets? Need my help? Stick to hosting, Tone Deaf Bard. But the couplet games are all over. Do we have to share? That's right. If you're not feeling confident, I'll sign up. Oh, me too. Hold on there, Buster, before you start peddling your... it's as free as the winds that blow. Give it a try. There's no better. Whoa. That's almost too much. Will you come too, Caliroy? Paimon wants to... Oh, Ugh, my nose is starting to itch again. อ๋อ เวนติแพ้แมวนะบท2จบแล้ว หยาดน้ำตาบนใบไม้นะครับ เบื้องลึกของหัวใจรอจนถึงเช้าวันถัดไป นี่จบแล้วนะครับ ไป มาจะจบยังไง ก็เพื่อนๆนะฮะตัวละคร4 ดาวมาสนุกสนานกัน Looks like we're a few people ทำไมคนน้อย Morning, ลง friends. Singcho said he wants to ซิง take some ชู time and บอกว่าอยาก focus ตั้ง on ใจ writing แต่ง poetry. กวี Noelle has other duties today, so รุ่น she พี่โน asked เอ me. ลติดภารกิจ Okay, well, I got here really early, but I... Are you talking about the girl with the blue hair? I saw her in the ฉันเห็น bridge เธอ near อยู่ตรง Defon สะพาน Marsh during แถ the วๆ morning. ดีหัว She มาร์ช looked a little upset. Upset? Oh no, what should we do? Was it something we said last night? I agree. If she's running to... You're all going. ไปหาเขากันเถอะ Shall we start with the bridge? We're all here a little early, so there's... Good idea. We'll be back. เนี่ยเบื้องลึกของหัวใจเนี่ยต้องมีเรื่องราว อ๋ออยู่นี่เอง Oh, so this is the... She looked like something... It's also not far from... Huh. Oh, right. We were so busy... I wonder... เขาอาจจะเป็นคนที่วางใบไม้ก็ได้นะ It's just... Now that you mention it, Huh? Hey, look! Over there! Wow, you're right! And then after that leaf! ต้องไปตามเก็บใบไม้ Why did... ว่าแล้วเชียว แหมพอไม่อยู่ฟอนเทนนี่ก็จมน้ำตื้นอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย Can't you just fly over... But...
it stopped. Are the words still legible? Or have... Looks like the ink's intact. ไหนดูซิว่าเขียนอะไรไว้ แม่รักยังอยู่แต่การเวลาผ่านไปแล้วเด็กหนุ่มข้างสระน้ำบัดนี้แก่ตัวลงจนร่างสั่นไหวเนี่ยมันคือที่หมู่บ้านในมอนสเตดไอหมู่บ้านนั้นแหละนะครับเมื่อสายน้ำและห้วงฝันบรรจบสู่ทะเลผืนใหญ่เมื่อนั้นเราจะจับมือกันมั่นในบทกวีอะไรที่สิ้นสุด Huh? This is related to ผู้หญิงคนนั้นก็คือพูดน้ำ It's looking she seems to care. Actually, when Paimon, do you think แล้วหมู่บ้านนั้นก็คือใช่หมู่บ้านของไดอาน่าหรือเปล่าเนี่ยมันคือที่นี่สปริงเวล ชัวร์ This should be far enough upstream. Let's split up and search the area. Kelly Roe? Kelly Roe? She's surrounded by hilly churls. Let's go save her. Stabilize. โอ้โหอยู่สูงไปเหรอลงมา A moment, please. เลเวล1นะครับเลเวล1ยังไม่มีความสามารถนะฮะRack and ruin. ใช้ยูล่าล่ะ Shudder. นี่ไง Kelly Roe, are you okay? It's a huge. This is exactly what I saw the other นี่คือ day. สิ่งที่ฉันเห็นวันก่อนนั่นไงก็คือผู้หญิงคนนั้นแหละ Oh no. ร่างกายของฉัน Voice is definitely... How did this happen? นี่ไง Please wait a moment. ชัวร์เลยนะครับแล้วเขาก็เปลี่ยนร่างกลับมาเป็นมนุษย์ใหม่ Did I use up? How did you... What's going on? คุณ No. เป็นเซียนเหรอ I'm so sorry. ฉันเป็น for โอเชียนิ deceiving ด you น่ะ all for- What's in... Ah, the Grandmaster has mentioned them before. เป็นคนสนิทของเทพน้ำในอดีต were the familiar... That's correct. Though, to tell you, I have a vague impression of my ancestral. All I know is that by the time eventually, I settled in a place นี่ไง called สปริงเว Springvale. ล Springvale is a serene and beautiful. So you're the spring fairy. คุณก็คือผู้น้ำของสปริงเวล Yes, เหรอ Diona. And I remember you. Really? ตอนเด็กๆเธอชอบคุยกับสระน้ำยันคืน Your favorite little pillow, the fish one. ๆหมอนลูกปลาที่เธอชอบมันชื่อบับเบิลใช่ไหมล่ะ Yep. All those childhood เรื่องวัยเด็กมันไม่ใช่ความฝัน If this is true, then all those ชายหนุ่ม things ข้าง were สระ not- น้ See. So you were the ones. Well, you are correct. ำพูดสระน้ำในหนังสือหัวใจน้ำพุก็คือฉันเองแหละ Wonder you were at so the Is Finch. I ก็คือ always คุณลุง loved ฟินช์ listening to people's dreams. And still do. Whether they're beautiful. One night, a little boy came to the spring. I like humans. Yes. Sometimes we'd stay up all. But ดูเป็นความรักของโอเชียนิด just กับ like มนุษย์ I felt out of my depth in uncharted waters. But I knew all too well that we lock folk face a very เขาเรียกว่า different ชะตากรรม fate ของ from Lost non-humans. Fork เขาเรียกตัวเองว่า Lost Fork นะ I ฉันเลยหนีไป My strength returns very slowly. And I once ฉันคง hoped ร่าง that ไว้ได้ Finch แค่ would be แป๊บ able เดียว to move on. But after seeing so many people's stories, this feeling of wanting to respond to his... But I'm also scared. ถ้าไปเจอเขาตอนนี้ก็จะนำความผิดหวังไปให้เขา It really is a Please go see him. ไปหาเขาเถอะ I know Grandpa Finch. ฉันรู้จัก He's a ปู่ฟิน really ช์นะ kind person.
When I was, he often tells me เขาชอบเล่า stories เรื่องราว about ใน his อดีต past. ให้ฟัง Even though Grandpa Finch loves adventures, เขายังไปเฝ้าข้างสระน้ำทุกวัน I believe that he's serious about his feet. So if you want to see him, ในเมื่อคุณอยากจะเจอกันคุณจะลังเลอะไรล่ะ พูดได้ดีมิกะ I understand. ฉันตัดสินใจได้แล้วล่ะ I will go back and see. you will. ฉันจะกลับไปเจอฟินช์ I sure. ทุกคนช่วยหน่อยนะ Would you come to Springvale with me? กลับไปสปริงเวลกับฉันแล้วเรียกฟินช์มาหาทีได้ไหม ฉันอยู่ในร่างนี้นานไม่ได้ ฉันกลัวจะคนอื่นจะเห็นร่างเมื่อกี้อีก Also, please keep Finches in my secret. ฉันไม่อยากให้กระแสน้ำของสปริงเวลต้องยุ่งเหยิง Your เพราะเรื่อง secret นี้ is safe with me. I won't tell anyone. Great. I can't. นี่ไง What's wrong? No, I'm sorry. It's just that my mind ฉัน is เริ่มกังวล racing. ว่าความรู้สึกในใจ As ตัว much เอง as I want to เขียนบท talk กวี to ให้เขาสิ poem, ส่งต่อความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในใจด้วยบทกวี and it will be called หัวใจแห่งน้ำพุใสสะอาดแล้วกัน โอ้ซาบซึ้งนะเนี่ย นี่ไงสปริงเวลครับสมกับเป็นการเชื่อมสัมพันธ์มอนสเตดกับหลีเว่จริงๆนะ สุดท้ายนะครับกลับมาจบที่สปริงเวลก็เป็นไซส์สตอรี่ที่มีมาตั้งแต่ต้นเกมแล้ว Are you okay? It's nothing. Okay. ฉันจะคงร่างนี้ไว้ได้ไม่นาน Take it slow, Diona. I can still. Okay. Stay ฉันยังคงสภาพได้ ให้ปู่ฟินค่อยๆเดินนะ คุยกับปู่ฟิน Grandpa Finch. Today's your special day. คุณปู่ช่วยมากับหนูหน่อย To the water. Just come with me already. This is extremely important. But I promised you. Grandpa Finch. All right. That's more like. Over here. Over here. It's a. เรื่องอะไรกันเหรอ What's all this? Even Mika's here? Housework being and even some. เพื่อนจาก Greetings, ต่างแด Mr. นเหรอ Finch. My name. Finch. ฟินช์ I didn't think you'd still remember. ฉันไม่คิดว่าเธอจะจำฉันได้ I remember. I remember all โอ้ย right. ประทับใจนะ Although your appearance is different เธอใน than ตอนนั้น I เหมือนหลุดออกมาจากใน recall. นิทานเลย But I'm one. I thought you were only able to appear. I'm sorry I kept ขอ you โทษที่ทำ waiting. ให้รอนานนะ Oh, it can't. Finch, would you like? A poem. You write. In that case, let me read you a. เล่าเรื่องราวของผู้ในสระน้ำโอ้ Far from my native land I roamed. In streams I slept, many seasons I met as the sun set and rose. I searched for a garden to call a home, and the moonlight ebbed as the water flowed. A soft breeze beckoned me unto a spring. Sleep, weary wanderer, your journey is over. May the dancing petals sweeten your slumber. At dawn, I hummed the melody of a distant stream, and the songs in the night serenaded my dreams. A boy's tender tears trembled through the water, stirring me more than any starlight sonata. He wove me a wreath from past petals and future buds. I crossed beyond the veil of dreams to the realm of flesh and blood. Look at the love that shines from his eager gaze. Answer the call of his heart, lest this moment go to waste. The kittens and fireflies invited my heartstrings to sing, but I was a stranger to the melody of mankind and knew not how this tune should begin. As the river of dreams trickled into the ocean blue, every time a crystal fly flapped its wings, older it seemed he grew.
But I learned to fathom human ways each stumbling step I took, and clouds of confusion became crystal clear in the vulnerable verse I wrote. As seed yearns for soil and trees for the sun, a once foreign melody inside my heart sung, and it cried out your name on every string it could strum. Now I give my dream to you. May it be in your slumber a sweet spring to quench your thirst. Now I hand my heart to you, praying my belated promise might meet, still with your trust. อะไรจะโรแมนติกขนาดนั้นนึกว่าวาเลนไทน์โอ้กลับร่างมาด้วยครับ Yes. นี่แหละคือเธอที่ฉันเจอในครั้งแรก All those years. It's okay. Thank you, Finch. นี่ This is a หย droplet ด of น้ำที่ water. กลั่นมาจากพลังของฉัน Finch, I don't have a physical form like humans, but as long as this droplet remains with you, our hearts will always be connected. I will always be one with the spring. From this day onwards, if you call me, I will meet you in your dreams. จะมาหาในความฝัน It's so romantic. เงียบๆไพมอน You've really learned. Does it bother? How could it possibly? I just worry that. I'm. Grandpa Finch, Diona, thank you for fetching ขอบคุณ Finch ที่ for พา me. ฟินมานะ I used to chat with you a lot. Of course not. That's why I gave you your gift. Huh? Wait. So is Diona's ability to mix delicious drinks from disgusting ingredients a blessing from this water spirit? เขาบอกว่าของขวัญที่ฉันมอบให้เธอจะเติบโตไปกับเธอ การที่ไดโอน่าชงเครื่องดื่มออกมาอร่อยเพราะพรของพูดตนนี้น่ะเหรอ โอ้โห ไขปริศนาความสามารถของไดโอน่า And เลย if so, is it also ร่าง possible แห่ง that อย่าง one บริสุท pure ธิ์ฉันจะเป็นของ young ขวัญ spirit is a จากใคร gift หรือเปล่า from นะ My physical form. ร่างนี้กำลังจะหายไปแล้ว Yes. I've never regretted meeting you or deciding to talk to you that night. Not once. All these long years. Not for a single เขาบอกเขา moment. ไม่เคยเสียใจเลยที่ได้เจอกัน Although it was different from in the stories. มันไม่เหมือนเรื่องที่ผู้คนเล่าขานคืนนั้นฉันไม่ได้มอบจูบให้กับเธอ That represents my ของขวัญที่แสดงถึงความรักและคำสัญญาที่จะมอบให้เธอตอนนี้ Thank you. เดลน่าหลับตา คุณหลับตาลงตามมารยาท It's okay, everyone. She's gone. What? เธอไปแล้วล่ะ Grandpa Finch? Don't worry now. เธอไม่ได้ Just ไปไหน like ไกล she หรอก said. เธออยู่กับสระน้ำรอบๆตัวเราในฝันของเรา โอ้โห โรแมนติกสุดๆ คุณปู่ว่าไง Oh, ขอฉันอยู่ที่นี่สักพัก อ๋อกลายเป็นบ่อนี้เหรอ ก็เฉลยความสามารถของเดลน่านะว่าที่แท้ที่เดลน่าชงอะไรก็อร่อยเนี่ย คือถ้าไม่ได้เล่นอีเวนต์นี้ก็ไม่รู้อีกนะ เนี่ยในอีเวนต์ที่ดูไม่มีอะไรนะฮะ ก็แอบซ่อนแบบเฉลย And it looks like you're in อะไร a บาง much อย่าง better เอาไว้ spirit. Hu-Tao's a step ahead. She said she... Where have you all been? Perhaps they lacked sufficient inspiration and wished to... How deaf-eyed! Does this mean that right from the start you... ไพมอน Huh? Did I? There, Diona. Dear Diona. เดลน่าชงเครื่องดื่มให้หน่อยได้ไหม Wish. Huh? So, just what happened? Really? Must be. Yeah, that's right. We're just. อ๋อ เก็บเป็นความลับ So even Mika's in on Chongyun. How about you tell me นาย what แอบกระซิบ happened ได้ on ไหม the ว่า slide? เกิดอะไรขึ้น I've just remembered. I'm willing to bet that even your pure yang spirit won't be able to scare. I appreciate the gesture, but no. รอบนี้ไม่เป็นไร I'm นะ starting to think that บางทีร่างอย่างบริสุทธิ์ขนาดไม่ใช่เรื่องแย่อะไรนะ Okay, that confirms it. I call shenanigans. มันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆ ขำซิ่งฉิว โอ้โห จบหักมุมมากครับ
ว่าถ้าชงหยุ่นพูดอย่างนี้เนี่ยมันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆหัวใจแห่งน้ำพุใสสะอาดเหรออุ้ยฝนตกด้วยอุ้ยโรแมนติกสุดๆจบเควสแล้วก็ฝนตกนะครับแหมมันน่าประทับใจโอ้ฟ้าผ่าไม่ควรนะโอ้นี่จบแล้วนะครับเนื้อเรื่องของอีเวนต์ก็อย่าลืมไปเล่นมินิเกมกันนะครับเพื่อสะสมคะแนนอ๋อยังไม่ปลดล็อกนี่อันนี้ยังเล่นไม่ได้นะครับอันนี้ก็อีก3ชั่วโมงแล้วถ้าเล่นเสร็จนะครับจะได้มาแลกของรางวัลที่เหลือก็คือมงกุฎนะครับของแต่งพิเศษแล้วก็ขัดเกลาอาวุธที่แจกอันสุดท้ายก็จะได้ขัด5นะเจ๋งไปเลยนะครับโอเคไม่มีอะไรค้างเลยนะก็สนุกสนานมากครับแล้วก็รู้สึกว่าไปจงหลีกันแล้วกันนะคือก็ได้รู้เรื่องของสปริงเวลนะครับพูดน้ำกับคุณปู่นะครับก็ได้คลายปริศนาที่เราแบบเรารู้เนื้อเรื่องนี้มานานแล้วแล้วก็เรื่องความสามารถของแรวหน้าจริงๆแล้วเรื่องร่างอย่างบริสุทธิ์ของชงหยุนเนี่ยไม่แน่ก็อาจจะได้มาจากเซียนหรือไม่แน่ก็อาจจะได้มาจากเซียวก็ได้อาจจะมีใครบางคนที่ให้พลังนี้ไว้หรืออาจจะเป็นจงหลีหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นเซียวก็ได้นะที่ให้พลังนั้นกับชงหยุนไว้ตั้งแต่สมัยเด็กแล้วก็ไม่ได้บอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเซียวก็เลยรู้เก็บไว้เป็นความลับหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เราก็เดาไปเรื่อยนะสนุกมากเลยนะครับเนื้อเรื่องอีเวนท์ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรนะเป็นการที่เวนติกับหูเต๋ามาแข่งกรกันดูไม่มีอะไรจริงจังก็แอบซ่อนเรื่องราวที่ความรักที่โรแมนติกเอาไว้นะครับแล้วก็ไซด์สตอรี่ที่น่าสนใจก็เฉลยปมอะไรบางอย่างที่เราทำให้เราสนุกกับเนื้อเรื่องมากขึ้นนะครับโอเคไงในวันนี้พี่เด็กก็ลาไปพักก่อนแล้วนะครับแล้วมีเนื้อเรื่องมีเควสใหญ่ๆแพทหน้า 4.2 อะไรเข้ามาคงจะได้มาเล่นกันอีกนะแล้วขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาชมมาทักทายกันนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันในใหม่ในสตรีมหน้านะสวัสดีครับ Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory?